Adelante, Sinin. No deberían verme en esta zona. Si me ven, se pondrá feo el asunto. Esta llave abrirá la jaula de Álfida. Debe de ser Álfida, la amada de Lirstan. Veo que no ha perdido el ánimo. No grites. He venido a liberarte. No puedo andar. Con el tobillo así. Fueron poco gentiles conmigo. Entonces te llevaré yo. ¿Quién eres? ¿Quién arriesga tanto para salvarme? Un amigo. ¿De Elurik? Está bien. Pobrecito mío. No, de tu hermano no. Alguien que quiere... Pronto estarás a salvo. Tranquila. ¡Ah!
Descansa ahora. Te vas a recuperar muy pronto. ¡Álfida! ¿Te han herido? Una panda de gallinas afeminados no va a acabar conmigo. ¿Dar una paliza a un niño por robar pan? No pienso consentirlo. Poco importa el hambre a esos mercenarios. Elurik, ten cuidado. El mundo es cruel y despiadado para los que no pueden defenderse. Álfida, ¿podemos hablar a solas? Es un buen chico, pero ha salido un poco blando, sin una figura paterna. ¿Lo criaste tú? ¿Dónde estaban tus padres cuando era niño? Se los llevó la peste cuando tenía 3 meses. No tienes pretendientes cuando estás amamantando a un bebé. Ahora cuéntame, ¿por qué has venido a buscarme? Vengo en nombre del regidor, Birstan. ¿Quieres saber si podrías amarlo otra vez? ¿Enamorarme? Mi querido Birstan me recuerda. Sí. Yo también he pensado en él a veces. Pero debía cuidar de mi hermano y no pasarme la vida soñando despierta. Él nunca ha dejado de pensar en ti, Álfida. Ahora que su esposa, Estrid, regresa a Francia, me ha enviado a buscarte. ¿Cómo nos irían las cosas? Yo soy pobre. Siempre lo he sido. Él es el regidor. Dios mío, ¿qué hago? ¡Ah! Le daré una oportunidad. Tengo que dársela. ¡Oh, Dios! Vendrá si se lo pides. Si encendemos una hoguera, acudirá a tu encuentro. Elurik, ven aquí un momento. Tengo que contarte algo. Mi dulce flor de manzano. ¿De verdad eres tú? Lo soy. Aunque mis ojos tienen las huellas de los cuervos. Siguen resplandeciendo, como cuando éramos niños. Eivor te ha contado todo. Sí, todo. ¿Y me aceptas, amor mío? Me va a explotar el corazón. ¿Qué vais a hacer ahora que volvéis a estar juntos? ¿Volvemos a estar juntos? Déjame oírlo de tu propia voz, Álfida. Han pasado muchas primaveras y no he envejecido bien. De buen grado acepto tu cortejo, Birstan. Por Dios, nada me retiene en Maldon. Y este muchacho es Elurik, el hermano de Álfida. Hola, ilustre... excelentísimo señor. Soy Birstan. Mi nombre es Birstan. Eres un buen mozalbete. ¿Qué edad tienes? 19, señor. Es toda la familia que tengo, Birstan. Si me quedo, debes acogernos a los dos en tu corazón. Hemos cumplido la mitad del trato, Birstan. Volveré para hablar del resto. ¿Vamos a dejar Maldon? Así es, muchacho. Vais a vivir conmigo en Colchester. Quizá pueda enseñarte el arte de la caza. Elurik, antes de iros, deberías dar un largo y pausado paseo por el lago. Dejaré que disfruten de su encuentro. El próximo acto de este drama es el secuestro en Colchester. Querido Birstan, no puedo creer que hayas venido a buscarme después de tantos años. Nunca he dejado de pensar en ti, Álfida. Había olvidado sus encantos. Sigue con ese espíritu juvenil y tan... dispuesto a complacerme. No ha cambiado nada. Sigue teniendo esos rasgos tan delicados, esa fortaleza. Será una buena esposa. ¿Cuántos peces hambrientos?
No deberían verme. Mejor que me encapuche. ¿Qué ves? ¿Cómo están tus hombres, Rolo? ¿Recuperados y listos para esta noche? Afligidos por la muerte del orco. Muchos sirvieron con él y gozaban con sus historias de guerreros y batallas. Dejémoslo. Estamos a punto. ¿Qué debemos hacer? Soltad a los perros, prended fuego, sembrad el pánico. Nos consideran bárbaros, actuad como tales. Les punzaremos el corazón con agujas de terror. Pronto caerá la noche. Será el momento de atacar. Oh. Ich habe elne Pichten, der du habest. Nune habe fram Chapman on Akne. Swiderang. Ich view je madlen in Finger. Este lugar está muy vigilado. ¡Reyes! ¡Atrás, muchos sajones! ¡La dama de Essex es nuestra! ¡Vienes conmigo! ¡Basta, miserable danesa! ¡Guardias! ¡Ay, pobre de mí! ¡Suéltame! Por Odín, esos sonidos no engañarían ni a un crío. ¡Suéltame, inmunda danesa! ¡Firsten, amor mío! ¡Mi amor! Los
estamos a salvo, creo que ya podemos ir a pie. ¿Quién te asignó esos guardias? ¿Tú también los viste? El Cenedret insistió. Se preocupa muchísimo por mí. ¡Oh, qué emoción! ¡Cómo me late el corazón! ¡Alégrate! Gracias a tus alaridos teníamos a la mitad de la guardia de Colchester encima. Quería ofrecer una buena actuación. Mi padre decía que tengo madera de actriz. Tu entusiasmo es innegable. ¿No os habéis divertido ni un poquito? Admito que secuestrar a una princesa es emocionante. Una dama se enfrenta con osadía a sus secuestradores. ¿Más qué harán conmigo? ¿Estará a salvo mi virtud? Tu virtud no corre ningún peligro. Tranquila. Venga ya, Eivor. ¿Puedes con los brutos de Alfred, pero no con las sutiles coqueterías de una doncella? Ya está. Todo cuanto se interpone entre mi hogar y yo es un espumeante lienzo de olas y cieno. Enhorabuena, Rolo. A ti y a tus hombres. ¿Listos para zarpar? El siseante hijo de Loki bate las aguas entre ambas costas. Descansaremos y esperaremos a que amaine. Cuídate, pues. Los soldados de Birstan no buscarán a Estrid, pero los de Alfred sí. No es momento de preocuparse, Eivor. Esta noche festejaremos. ¡Brindemos con hidromiel! Birstan se reunirá contigo mañana, al noreste de Colchester. Mereces cuanto te prometió mi esposo y más. Acompáñame si quieres, lejos de estos daneses juerguistas. Esos bebedores de leche sajones no... Debería ir con Birstan. Seguro que estará de caza. ¡Hemos secuestrado a su Idun! Estoy orgulloso. Hemos hecho algo bueno por Estrid y su señor. Tal vez ahora podamos ser todos felices. Más le vale a esa princesita franca no mirarme mal. Estoy impaciente por salir de esta ciénaga. ¿Qué nos deparará el futuro? Una vida nueva o vieja, pero renovada. Mi antigua vida, Francia. Mundi, es como si todos estos años hubiera estado sonámbula, esperando a que alguien me despertara. ¿No es Rolo el que te ha despertado? Te adora. Rolo aún es un crío con sueños de crío. Pero es honesto. Podría amarte si le dieras una oportunidad. Hacéis buena pareja. Ah. ¿Acaso no me conoces, Eivor? Mon petit cœur blessé. Vamos, de repente tengo frío. Acompañemos a los demás junto al fuego. Gracias.
¡Ea! Préstame tus ojos. Hombre, el perro y el campo. ¿Acaso existe un placer mayor que este? Birstan, Street dijo que estarías aquí. Eivor, cielo. Tú que tomaste el arco de Eros y me reuniste con mi amor verdadero. ¿Tus Zengs no te han preguntado por qué no la buscas? ¡Ja! Por supuesto. Respondí que no había esperanza y me eché a sollozar y gemir en el sillón. Menudo espectáculo. Quizá no baste con eso. Déjalo ya. El viento nos acaricia el rostro y estoy lejos de los chismorreos de Colchester. Venga, ¿qué hacemos? Zona de la Suda. Is Middelum, Wolf Heldum Besetum, Pegunyath, Contor Hegyath, Dielwen is where, Menor Ripad and Doth Delgen the Selbe, Tibit. ¿Qué vamos a cazar? Jabalíes, bestias majestuosas, con su furia ardiente, sus ojos llameantes y sus colmillos como espadas. Una vez conocí a una doncella escudera que batallaba a lomos de uno. Lo llamaba puerco osado. ¡Qué inusual! Tus relatos son dignos de oír. Pero nosotros no cabalgaremos a los jabalíes. Nos los comeremos. Un festín en honor a Alfida. ¿Un banquete por tu amante? Birstan, si descubren este ardid, el rey Alfred te despojará de tu título. Nuestra alianza sería en vano. No temas, seré discreto. Comeremos y beberemos en mi salón, con algunos amigos y familiares. Allí será donde sellaremos nuestra amistad. El Lama se celebró hace muy poco. ¿No me reconocerán? En absoluto. Eres una danesa normal y corriente. Además, con aquel caos, solo recordarán los gritos de Estrid. Estas son tus tierras. Confío en tu juicio. ¿Cómo está Alfida? Es una tea llameante. Nuestro amor vuelve a arder como si fuéramos adolescentes. Incluso Elric es bienvenido. Es como un hermano menor, pero más parecido a un hijo. ¿Cuánto me gustaría enseñarle? Ah, es aquí, el mejor jabalí del lugar. El banquete no se preparará solo. Banquete no se preparará solo. Me duele el brazo de arquero. Buena caza. Buena caza, Birstan. Ya es suficiente por hoy.
Con esta presa ni mis Zengs pasarán hambre. Y eso que son voraces cual lobo devorando mi cadáver. Quizás sean problemáticos, pero me divierten. Se agradece después de tantos Jarls beligerantes y políticos rabiosos. Nos has traído la verdadera felicidad, Eivor. Te lo agradezco de todo corazón y colmado de júbilo. Birstan, un romántico sabueso que halló a su amor verdadero buscando en el taciturno refugio de sus recuerdos. Hermosas palabras, amiga mía. Hermosas palabras. ¡Ven aquí, Percy! Pobre Chucho. No has asustado ni a un jabalí. No sé por qué aún te traigo de caza. Se va a complicar si me ve alguien. ¡Ah! Birstan, me prometiste que jamás nos separaríamos, ni despiertos ni en sueños. ¿Ya te estás escabullendo para cazar? Para el festín, pastelito. Tenemos una gran deuda con nuestra amiga. Y le prometí que se la pagaría con un lechón y cerveza. Hermana, ¿es que has olvidado dónde estás? Tengo derecho a ser feliz, Ulrik. ¿O acaso debo ser siempre tu niñera, cachorro desagradecido? Sé feliz, pues, pero te humillas cada noche retozando y sudando con este jamón mantecoso. Silencio, chiquillo. Yo también puedo contar mi verdad. ¿Y qué verdad es esa? ¿Que has vuelto con un hombre caprichoso que te abandonó hace años por su mascotita de Francia? ¿Y que luego pagó a esta danesa para que fingiera su secuestro? Cuidado, muchacho.
¿Y que dejas que te olisquee, te manosee y te lleve al catre a cambio de promesas? Todo es exmurmura. Él todavía está casado. Acaban de secuestrar a su esposa y tú no eres más que su... ¡Soy la madre de su hijo, crío insolente! ¿Hijo? ¿Álfida? Por favor, hijo mío, yo... Jamás te perdonaré por esto. ¡Jamás! ¡Señor! Traigo buenas noticias. Hoy Dios nos sonríe. Los hombres de Alfred han encontrado a Estrid. Ahora mismo van a rescatarla. No permitiré que el plan fracase. No hay nada seguro hasta que lleguen a Francia. Deja que yo arregle esto, y un día, cuando te lo pida, acudirás a mí. Puedes contar con ello, amiga. ¿Cuántas veces he querido decírtelo? Calma, Angelito. No temas. Me odia. ¿Pero qué he hecho? Debemos ir. De haber gobernado Estrid estas tierras, yo la habría seguido a donde fuera. ¿Por qué me miras así? Eres la danesa que contrató Pirstan. No creas que has pasado desapercibida. Solo dime, ¿está a salvo Estrid? ¿Y feliz? Está feliz, eso lo sé. Bien, ahora vete. Como volvamos a vernos, mi espada será tu fin. ¡Gahunen, for your relief! Estrid está a un paso de la libertad. Ojalá llegue a tiempo. ¡Rollo! ¡Alfred te ha encontrado! ¿Qué? ¿Cómo? ¿Alguien nos ha delatado? Gerhild, protege a Estrid. Si se la llevan, Birstan lo perderá todo. Nos van a ensartar como a un lechón. ¡Sajones! ¡Tenemos a vuestra reina! ¡Eso, Romera! ¡Ampolla putrefacta! ¿Has sido tú? ¡Oh! ¡Loba traidora! ¡Maldita seas! ¡Soltad a la mujer, daneses! ¡Si no has cumplido!
sufrido daño. Puede que os dejemos. ¡Están llegando! ¡Proteged a Estrid y parad el barco! ¡Muerte a los sajones! ¿La traidora? Tendría que haberme fiado de mi instinto. Siempre odié su forma de mirarme y comportarse. Es culpa mía, Estrid. Solo mía. Deja de torturarte, Rolo. Nadie sabía que esto acabaría así. ¿Puedes moverte? Podría sacarte la flecha, pero te causará mucho dolor. ¿Puedo levantarme? ¿Puedo apoyarme en ti, Rolo? Si nos quedamos aquí, moriremos. Ven, pajarillo. Te llevaré al barco y curaremos tus heridas. Volverás a ver Francia. Cuando pase el invierno, el verano te cubrirá con un manto de flores. Pues eres la belleza, belleza que no se marchita. Cuida de ella, Rolo de corazón recio. Si vuelves a recalar en orillas inglesas, serás bienvenido en mi hogar. La herida de Estrid era grave, pero vivirá para volver a ver la costa de Francia. Por lo menos, Birstan cumplió su parte del trato y Estrid ha puesto rumbo a Francia. Volveré con Ranvi.